Molweni, namhlanje sizakwenza ii-inequalities ezine-absolute value. Lena ngeyona nto ichana abantu. Abantu abakwazi kuyiqonda ncam uba kwenzeka ntoni apha. Into nina funeke niyikhumbulile kukuba ii-absolute value zisebenza njani. Ngeyona ndawo inzima leyo. Masiqale ngombuzo olula. Sizawuthatha i-absolute value ka-x ingaphantsi kuka-12. Loo nto ithetha ntoni? Niyakhumbula uba ii-absolute value zijonga umgama phakathi kwenani no-0. Thina sifuna bonke oo-x abanomgama phakathi kwabo no-0 ongaphantsi kuka-12. Masizobe i-number line. Sizobeka u-0 esiphakathini. Ekunene sinamanani onke a-positive. Sino-positive 12. Ekhohlo sino-negative 12. Sibeka la manani ngoba sifuna umgama wethu abe ngaphantsi kwala manani. Sizawubeka isangqa esivulekileyo macala ngoba u-12 asithi ngumgama wethu, sithi umgama wethu ungaphantsi kuka-12. Loo nto ithetha uba u-x angangaphezulu kuka-negative 12. Onke amanani aphezulu kuka-negative 12 azasinika i-absolute value engaphantsi kuka-12. Qha u-x akakwazi uba ngaphezulu kuka-negative 12 qha, funeke abe ngaphantsi kuka-12. Loo nto ithetha uba u-x funeka abe ngaphezulu kuka-negative 12 kwaye u-x funeka abe ngaphantsi kuka-12. Singazama amanani angaphakathi kuka-negative 12 no-12. Singazama u-negative 11, singazama u-6, singazama u-5, singazama u-negative 5. Onke loo manani aza kunika umgama ongaphantsi kuka-12. Impendulo yethu singayibhala nangaphakathi kwezibiyeli ezi zingenayo ikona ngoba asifuni umgama wethu alingane no-12, okanye singathi u-x ungaphantsi kuka-12 ungaphezulu kuka-negative 12. Masenze engathi inzinyana ezosebenzisa amathambo engqondo. Masithi sine-absolute value ka-7x ingaphezulu okanye iyalingana no-21. Masingayihoyi le nto ingaphakathi kwale migca. Into esiyaziyo uba sizokwazi uba nenani eline-absolute value engaphezulu okanye elinganayo no-21. Loo nto ithetha uba noba yintoni le engaphakathi kwaloo migca funeka ibe nomgama ongaphezulu kuno-21 okanye olinganayo no-21 phakathi kwayo no-0. Masizobe i-number line. Funeke nizobe i-number line ngoba yeyona ndlela ilula yokwenza imizekelo enjena. Masibeke u-0 wethu esiphakathini, sino-positive 21 no-negative 21. Ngoku thina sifuna onke amanani angaphezulu kuno-21, ngaphezulu okanye ayalingana no-21. Loo nto ithetha uba umgama phakathi kwala manani no-0 uyalingana no-21 okanye ungaphezulu kuno-21. Onke la manani angaphantsi kuka-21 azoba nomgama olingana no-21 okanye ongaphezulu kuno-21. Ngoba xa uthatha i-absolute value number yawo aza kunika inani eliphezulu kuno-21. Ungazama u-negative 30, u-negative 30 naye uza kunika umgama ongaphezulu kuno-21. Absolute value yakhe izawuba ngaphezulu kuno-21. Senza le nto inye nakweli cala li-positive. Sithi ke ngoku u-7x funeka abe linani elingaphantsi luka-negative 21 okanye elingaphezulu ku-21. Masibhaleni phantsi. U-7x funeka abe ngaphantsi okanye funeka alingane no-negative 21 okanye, ningalibali ubeka u-o, okanye u-7x funeka abe ngaphezulu okanye funeka alingane no-21. Ndifuna niyijonge kakuhle le nto esiyenzileyo apha, ngoba if niyayiqonda loo nto ithetha uba i-absolute value zizawuba lula for wena. Le nto ingaphakathi kwale migca sithi funeka ibe ngaphezulu okanye funeka ilingane no-positive 21 okanye kuzofuneke ilingane okanye ibe ngaphantsi kuka-negative 21. Umgama esizamfumana uzoba ngaphezulu okanye uzawulingana no-21. Ngoku into esishiyeke nayo apha yi-compound inequality, i-inequality apho x engazimalanga yedwa. Ngoku into ezafuneke siyenze kukwahlula macala ngo-7. Sizoshiyeka no-x ungaphantsi okanye uyalingana no-negative 3 okanye u-x ungaphezulu okanye uyalingana no-3. Qha nenikhumbule uba inumber line yethu le ilapha phezulu ayompendulo yethu. Le number line ibonisa uba u-7x funeka sinike inumber line enjani. Eyona number line emeba siyayisebenzisa yinumber line ebonisa uba u-x funeka abe ngaphantsi okanye alingane no-negative 3 okanye u-x funeka abe ngaphezulu okanye alingane no-positive 3. Inumber line ebonisa loo nto yeyona number line ibonisa impendulo yethu. Masizobe loo number line. Sizawubeka u-0 wethu esiphakathini, sibeke u-3 ekunene, u-negative 3 ekhohlo. U-x funeke abe ngu-3 okanye abe ngaphezulu ku-3. Masiyizobe loo nto ibonakale. Okanye u-x funeka alingane no-negative 3 okanye abe ngaphantsi ku-negative 3. Nantso ke impendulo yethu ebonisa eyona mpendulo siyifumeneyo. Masizame eminye imizekelo sizokwazi unibonisa kakuhle uba i-absolute values zisebenza njani, ngoba zizawuba lula xa nikwazi uzenza. Masithi sine-absolute value ka-5x udibanise u-3 ingaphantsi kuka-7. Le nto iyasixelela uba le nto ingaphakathi kwale migca inomgama phakathi kwayo no-0 ongaphantsi kuka-7. Le nto masiyibhale ngolunye uhlobo. Eyona ndlela ilula kuzoba inumber line. U-0 esiphakathini njengesiqhelo, singano-7, singano-negative 7. Le nto ithetha uba le nto ingaphakathi kwale migca ingangaphezulu kuka-negative 7 okanye ingangaphantsi kuka-7. U-5x udibanise u-3 kufuneke ibe ngaphezulu kuka-negative 7 kwaye funeke ibe ngaphantsi kuka-7. Sizothi xa sithatha i-absolute value yaloo nto sifumane impendulo engaphantsi kuka-7. Umgama uzoba ngaphantsi kuka-7. Masilungise ke le nto sizokwazi ufumana u-x wethu yedwa. Sithabatha u-3 macala, sishiyeka no-5x ungaphezulu kuka-negative 10. Sahlula macala ngo-5, sishiyeka no-x Ungaphezulu ka-negative 2. Senza le nto inye ngapha kwelinye icala, siphela sishiyeka no-5x ungaphantsi kuka-4. Sahlule macala ngo-5, sishiyeke u-x ungaphantsi kuka-4 over 5. Masifake impendulo yethu phakathi kwezibiyeli. Funeke sibe ngaphezulu kuka-negative 2 kwaye funeke sibe ngaphantsi kuka-4 over 5. Okanye singaphinde siyibhale ngolunye uhlobo. Sifuna u-x bonke abangaphezulu kuka-negative 2 kwaye bangaphantsi kuka-4 over 5. Aba x bonke sothi xa sibafake phaa kulaa mbuzo sifumane umgama ongaphantsi kuka-7. Inoba senibona umthetho eninomsebenzisa. Qha andifuni nisebenzise nje lo mthetho, ndifuna niyiqonde le nto niyenzayo. Mandinibonise. Xa sine-absolute value ka-f of x ingaphantsi kwenani, masithi u-a, i-absolute value ka-f of x funeke ikunike inani elithi xa ninomgama phakathi kwalo no-0 abe ngaphantsi kuka-a. Loo nto ithetha le nto ingaphakathi kwale migca, u-f of x funeka abe ngaphakathi kuka-negative a no-a. U-f of x funeka abe ngaphezulu kuka-negative a kwaye u-f of x funeka abe ngaphantsi kuka-a. Le nto aninidi uyigcine ngolu hlobo engqondweni yenu. Funeke niyiqonde uba isebenza njani nizokwazi uyisebenzisa kweminye imizekelo. Xa sino-f of x, i-absolute value yakhe ingaphezulu kuka-a, loo nto ithetha uba umgama phakathi kuka-f of x no-a ungaphezulu kuka-a. U-f of x, le nto ingaphakathi kwale migca, ingaphezulu kuka-a, okanye u-f of x, le nto ingaphakathi kwale migca, ingaphantsi kuka-negative a. Nithanda ningavese niyikhumbule le nto ngolu hlobo ndibhale ngayo. Kodwa andifuni niyikhumbule nje, ndifuna niyiqonde ngoba i-maths isebenza njalo. Xa ukwazi uyiqonda into, uphela ukwazi uyenza noba unikwe amanani anjani. Noba sikunike elona nani sekhe lakhe lankulu kanye elona nani lakhe lambi, uzawukwazi uyenza ngoba uyayiqonda. Iyathanda uba ngathi inzima le nto. Ndiyacebisa uba niphinde niyibukele le video. Nizame neminye imizekelo. Masenze omnye umzekelo ngoku. Mandenze i-absolute value ka-2. Ha-a, ithanda uba lula leyo. Masenze ngathi inzinyana. Masithathe u-2x ungaphezulu kuka-7, udibanise u-9, i-absolute value yayo loo nto ingaphezulu kuka-5 over 7. Noko le ingathi inzinyana. Le nto ingaphakathi kwale migca siyayazi uba funeka ibe ngaphezulu kuka-5 over 7, okanye umgama wayo funeka abe ngaphezulu kuka-5 over 7. Loo nto ithetha uba singano-2x ungaphezulu ka-7, dibanise u-9 ungaphezulu kuka-5 over 7, okanye u-2x ungaphezu kwa-7 udibanise u-9 ungaphantsi kuka-negative 5 over 7. Senza le ityheli. Kuzofuneka silungise macala sizokwazi ushiyeka no-x yedwa. Into yokuqala masiyenze kuphindaphinda yonke into ngo-7 sizokwazi umsusa lo 7 ulapha ezantsi. Sishiyeka no-2x, u-9 umphindaphinde ngo-7 ngu-63 ungaphezulu kuka-5. Masenze nakweli cala, sizoshiyeka no-2x udibanise no-63 ungaphantsi kuka-negative 5. Masithabathe u-63 macala ephawu lwethu, sishiyeka no-2x. U-5 uthabathe u-63 ngu-58, funeka ibe ngaphezulu kuka-58. Masiyenze nakweli cala, sizoshiyeka u-2x ungaphantsi 63 xa umthabathe ku-negative 5 sishiyeka no-negative 68. Jonga, ayikho nto endiyenzileyo ngapha, the ndingandinqandanga. U-63 uthabathe u-5 ngu-negative 58, not positive 58. Sizokwahlula macala ngo-2. Nikhumbule uba besahlula macala ngenani eli-negative, bezawufuneke sitshintshe indlela iphawu lethu elijonge ngalo. U-negative 58 xa umwahlule ngo-2 ufumana u-negative 29. Kwelaa cala u-x uzoba ngaphantsi kuka-negative 34, ngoba xa wahlule u-68 ngo-2 ufumana u-34. Masiyizobe le nto kwi-number line. Kwi-number line yethu sizoqala sibeke u-negative 29, sizobeka no-negative 34 wethu. Ngoku siyayazi uba impendulo yethu ithi u-x angangaphezulu kuka-negative 29 qha, akathi uzawulingana. Loo nto ithetha uba sibeka isangqa esivulekileyo ku-29, okanye ingangaphantsi kuka-negative 34. Nakwi-negative 34 sizawubeka isangqa esivulekileyo. Nantso ke impendulo yethu, siyibonisile nakwi-number line. Yho, inzima le nto. Kufuneke sizame eminye imizekelo.